Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 511. Aji laga povitra kitab puribole tu Dusra Niyom, chapters 23 through 25. Dusra Niyom, chapter 23. Utu Malik laga manu khan pura alag kuria. Tai jun pathor khan pura jokhom hoise, nohoile nijor pisap jaga katise, utu Malik laga mondoli te na ghusibo. Ekta baba najania utu Malik laga mondoli te na ghusibo. Matlab, tai laga dusta khandan tok tai utu Malik laga mondoli te na ghusibo. Kile koile, tai khan apuni khan ke rasta te kha lua aru pani dia nai, jetia apuni khan Egypt pura ulai kena age ahise. Aru kile koile, tai khan Mesopotamia laga bhitor pura Peor laga chokora Balaam ke apuni khan ulta hajira di luise, apuni khan ke gali kuribo nimite. Enika hoile bi apuni laga Ishwar utu Malik Balaam ke hunia nai. Hoile bi apuni laga Ishwar utu Malik utu gali ke apuni nimite ekta asis te ghurai dise. Kile koile apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke morom kure. Apuni tai khan nimite shanti na bisaribi, tai khan laga bhal bi nohoi, apuni laga pura din khan hodai nimite. Apuni Edom jati ke ghin na kuribi, kile koile tai apuni laga bhai ase. Apuni ekta Egypt jati ke ghin na kuribi, kile koile apuni tai jaga te ekta najinia manu asile. Utu bacha khan jun khan tai khan pura paise, utu Malik laga mondoli te tisra khandan pura ghusibo. Sipoi laga camp ke sapha rakhia. Jetia sipoi khan nijor dushman khan osor te ulai kena jabo, titia nije ke sob bia saman pura alag rakhibi. Apuni khan majo te kunba manu thakile, jun niyom pura moila ase, rati te najani kene pani ulai kene, titia tai camp bahar te jabo, tai camp bhitor te nahibo. Hoile bi enika hobo, jetia sam hobo lagibo, tai nije ke pani pura dhulabo. Aru jetia suraj nije jabo, tai aru bi camp te ahibo. Apuni nimite camp bahar te ekta jaga bi hobo, ji jaga te apuni ulai kene jabo. Aru apuni nijor hatiyar upor te ekta khuri rakhibi. Aru enika hobo, jetia apuni nije ke bahar te aram dibo, apuni etu pura mati kundibi, aru piche phine khuribi, aru utu ke bon kuribi, je apuni pura ulai ahise. Kile koile apuni laga Ishwar utu Malik apuni laga camp majo te birai thake. Apuni ke bachabole, apuni osor pura apuni laga dushman khan ke khetabole, etu nimite apuni laga camp pobitro hobo lage. Titia tai apuni bhitor te eku bi niyom pura moila na sabo, aru apuni pura jai jabo. Dusra niyom khan. Apuni utu nokor ke tai malik osor te dhuri kene nadibi, jun tai malik pura polai kene apuni osor te ahise. Tai apuni logote thakibo, matlab apuni khan majo te utu jaga te, je jaga tai apuni laga ekta dorja khan bhitor te bisaribo, je jaga tai bhal lagibo, apuni tai ke nije nakuribi. Tate Israel laga chukuri khan pura rendi nathakibo. Israel laga chukura khan pura bi ronda nathakibo. Apuni na anibi ekta rendi laga hajira, nahoile ekta kutta laga dam. Apuni laga Ishwar utu Malik laga ghor te kiba kusum nimite. Kile koile etu duita bi apuni laga Ishwar utu Malik osor te ghin ase. Apuni laga bhai ke apuni labh pabo nimite baki nadibi. Poisa laga interest, kha lua laga interest, kiba saman laga interest, ji pura labh pabo nimite baki de. Ekta najania manu ke apuni interest pura baki dibo pare. Hoile bi apuni laga bhai ke apuni interest pura baki nadibi. Titia apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke asis kuribo, utu sob te ji apuni laga hat rakhibo, utu jaga te, ji jaga te apuni jai ase, etu pabole. Jetia apuni laga Ishwar utu Malik usor te apuni ekta kosom khabo, apuni etu tira bole narukhibi. Kile koile apuni laga Ishwar utu Malik apuni pura ji hoile bi etu lagi ase, aro etu apuni nimite pap hobo. Hoile bi apuni kosom khabole namanile, etu apuni nimite pap nohoi. Utu ji apuni mukh pura ulaise, apuni manibi aro kuribi. Matlab, ekta khushi pura dibole, jinika apuni laga Ishwar utu Malik usor te apuni kosom khaise, utu hisab te ji apuni laga mukh pura apuni kosom khaise. Jetia apuni usor manu laga angor bagan te apuni ahibo, tetia apuni nijor khushi pura angor khan bhorta kuri kena khabo pare. Hoile bi apuni nijor borton te olop bi narakhibi. Jetia apuni usor manu laga bagia bichon te ahibo, tetia apuni nijor hat pura guti chingibo pare. Hoile bi apuni usor manu laga bagia bichon te apuni dao najolabi. Dusra Niyom chapter 24. Chara chari aro dusra shadi. Jetia ekta manu ekta maiki luise aro taike shadi kurise, aro enika hoise tai tai laga suku khan te morom napa hoise, kile koile tai kiba moila tai bhitor te paise. Tetia tai chara chari laga ekta kagos tai nimite likhibi, aro tai hat te dibi, aro taike nijor ghor pura ulai dibi. Aro jetia tai tai laga ghor pura jaise, tai jabo aro dusra manu laga maiki hobo pare. Aro utu piche laga mota taike ghin lagise koile, aro chara chari laga ekta kagos tai nimite likhise, aro etu tai hat te dise, aro taike nijor ghor pura ulai dise. Nahoile piche laga mota murise koile, jun taike nijor maiki kuri kene luise, tai laga poila mota jun taike khitai dise, tai maiki kuribole taike aro nalobo, tai moila hua piche. Kile koile utu Malik osor te etu ghin ase, aro apuni utu jaga ke pap kuribo nadibi, ji jaga apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke pabo nimite di ase. Alag alag niyom khan. Jetia ekta manu ekta notun maiki lobo, tai lorai te najabo, taike eku kam bi kuribo nadibi. Hoilebi tai 1 sal ghor te aram kuribo aro tai laga maiki ke khushi kuribo jun ke tai luise. Kun manu bi bunduk te khundia pathor laga opor bhag laga niche ke nalobo. Kile koile tai ekta manu laga jibon ke bunduk te lui ase. Kunba manu ke nijor Israel laga bacha khan laga bhai kokai khan ke chor kuria paise koile, aro tai ke kam kuribo di ase, nahoile tai ke bikiri kurise, tetia utu chor moribo, aro apuni bia ke apuni majo para hatai dibo. Leprosy bimar te hushiar hobi, tetia apuni mon para manibi, aro utu hisab te kuribi, ji Levi jati khan, utu pujari khan apuni ke hikabo. Jinika ami tai khan ke koise, enika apuni khan kuribole manibi. Mon te rakhibi, rasta te apuni laga Ishwar, utu Malik Miriam ke ki kurise, apuni khan Egypt para ulai kena ahia piche. Jitia apuni laga bhai ke apuni kiba saman baki di dibo, apuni tai para bunduk lobo nimite tai ghor bhitor te nagusibi. Apuni bahar te rukhibi, aro utu manu jun ke apuni baki dise, utu bunduk bahar te apuni osor te anibo. Aro utu manu dukhia ase koile, apuni tai laga bunduk logote naghumabi. Jinika hoilebi apuni tai ke utu bunduk aro bi wapas kuribi, jitia suraj niche jabo, tetia tai nijor kapur te ghumabo aro apuni ke asis kuribo. Aro etu apuni laga Ishwar utu Malik osor te apuni nimite hosa te thakia hobo. Apuni ekta hajira kuria nokor ke niche kuri kena narakhibi. Jun dukhia aro lagia ase, tai apuni laga bhai kokai khan hoilebi, nahoile apuni laga nachinia manu khan para hoilebi, jun apuni laga dorja khan bhitor te apuni mati di ase, Tai din khotom hoile tai laga hajira tai ke dibi. Suraj bi etu kuribo age jabo nalage, kile koile tai dukhiya ase aru nijor mon etu te rakhi kene ase. Hobo pare tai apuni ke biya pai kene utu malik osor te kandibo aru etu apuni nimite pap hobo. Baba khan ke bacha khan nimite namurabo, bacha khan ke bi baba khan nimite namurabo. Sob manu ke tai laga nijor pap nimite morabo. Apuni faisla ke ulta pulta nakuribi, najania manu laga, nahoile baba nathakia laga ekta mota murija buri laga kapur bi bondok te nalobi. Hoilebi apuni mon te rakhibi, apuni Egypt te ekta kenya nokor asile, aru apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke tate pora wapas kinise. Etu nimite ami apuni khan ke etu khan kuribo koise. Jetia apuni nijor kheti te dhan katibo aru kheti te ekta motha bahurise, apuni etu ke lobo nimite aru bi najabi. Etu najania manu nimite hobo, baba nathakia nimite aru mota murija buri nimite. Tetia apuni laga Ishwar utu Malik apuni hat laga sob kam te asis kuribo. Jetia apuni nijor olive ghas ke hilabo, apuni utu khuri khan ke bar bar nakuribi. Etu hobo najania manu nimite, baba nathakia nimite aru mota murija buri nimite. Jetia apuni nijor angur bagan pora angur khan joma kuribo, apuni piche te etu ke ekdom sapha nakuribi. Etu hobo najania manu nimite, baba nathakia nimite aru mota murija buri nimite. Aru apuni mon te rakhibi, Egypt jaga te apuni ekta kenya nokor asile. Etu nimite ami apuni ke etu kuribole koise. Dusra Niyom chapter 25. Manu khan majo te jhagara hoise koile, aru tai khan faisla te ahibo, tetia ukil khan tai khan laga faisla kuribo. Tetia tai khan hosa te thakia ke thik faisla dibo, aru biya ke galti janai dibo. Aru enika hobo, utu biya ke maribo lage koile, tetia ukil tai ke khumabo dibo, aru tai osor te tai ke maribo dibo. Tai laga galti hisab te ekta ginti kuri kene 40 bar tai tai ke maribo pare, aru bisi nohoi. Hobo pare, tai etu pora bisi kurise koile, aru etu khan pora bisi marise koile, tetia apuni laga bhai apuni osor te sorom hobo. Apuni guru laga muk bon nakuribi, jetia tai bichon khujabo. Ekta moria bhai nimite kam. Bhai kokai eke logote thaki ase koile, aru tai khan pora ekjon morise, aru bacha nai, utu moria laga maiki bahar pora ekjon najania manu ke shadi nakuribo. Tai mota laga bhai tai osor te jabo, aru tai ke nijor maiki hisab te lobo, aru tai nimite ekta mota laga bhai laga kam kuribo. Aru enika hobo, tate utu dangor bacha jun ke tai pukhibo, tai laga bhai nam te hobo, jun morise. Tetia tai laga nam Israel pora nahatabo. Aru utu mota tai bhai laga maiki ke lobole mon nai koile, tetia tai bhai laga maiki ke uthi kene dorja te bura khan osor te jabo dibi, aru kobo, "Ami laga mota laga bhai Israel te tai laga bhai laga nam uthibo dibole mon nai, tai ami mota laga bhai laga kam kuribo monjor nai." Tetia tai laga town laga bura khan tai ke matibo aru tai logote kotha kuribo. Aru tai etu hi kuribo koile aru kobo, "Ami tai ke lobole mon nai." Tetia tai bhai laga maiki utu bura khan age tai osor te ahibo, aru tai theng pora tai laga juta khulibo, aru tai muk te dhuk phikabo, aru jawab dibo, aru kobo, "Enika utu manu ke kuribo jun nijor bhai laga ghor banabo mon nai." Aru Israel te tai laga naam matibo, tai laga ghor jun nijor juta khulibo dise. Dusra niyom khan. Jetia mota khan ekjon dusra logote eke logote jhagara kuri ase, Aro ekjon laga maiki osor te jabo, nijor mota ke tai hat pura bachabo nimite, jun tai ke mari ase, aro nijor hat uthabo aro tai laga pisap jaga ke thuribo. Titia apuni tai hat kati dibi, apuni suku tai ke morom nalagibi. Apuni laga chula te apuni alag alag ojon khan narakhibi, ekta dangor aro ekta chutu. Apuni laga ghor te apuni alag alag nap khan narakhibi, ekta dangor aro ekta chutu. Hoilebi apuni logote ekta thik aro bhal ojon thakibo lage, ekta thik aro bhal nam apuni rakhibi. Titia apuni laga din khan utu jaga te lamba hobo, ji jaga apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke dibo. Kile koile sob jon enika kuri thake, aro sob jon misa te thake. Apuni laga Ishwar utu Malik osor te ekta khin ase. Amalek jati khan ke morabole koise. Mon te rakhibi, rasta te Amalek apuni ke ki kurise, jetia apuni khan Egypt pura ulai ahise. Kinika tai rasta te apuni ke log kurise aro apuni laga ekdom piche bhag ke marise, matlab sob ke jun apuni piche kamjor asile. Jetia apuni behos aro alsi hoise, aro tai Ishwar ke bhoi lagia nai. Etu nimite enika hobo, jetia apuni laga Ishwar utu Malik kol kuri kena thakia apuni laga sob dushman khan pura apuni ke aram dibo, utu jaga te, ji jaga apuni laga Ishwar utu Malik apuni ke pabo nimite dibo, titia apuni Amalek ke swarg niche pura bahuribo dibi, apuni etu na bahuribi. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aro povitra atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar he sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.